Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. M baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ, ŋa ali bisimilla Kibaaroo Network, ali niŋ ali baadiŋ Malem Pa Manneh. Ŋa kibaaroo tomboŋ ka bondi Suu FM radio la diyaamulaa doo bulu, i ka a fo muŋ ye ko Pa Modou Bojang. Pa Modou be diyaamu la kuulu la munnu ye a loŋ ko wolu le be laariŋ taabuloo kaŋ, Yankuba Dabo, chairman of Brikama Area Council, a la kuwo, nomination keta counciloo la muŋ ye a loŋ ko i ko i maŋ soŋ i ye Yankuba Dabo too fo a kuwo ɲiŋ kono. Pa Modou be diyaamu kaŋ wo la ko moolu ye safeeroo ke, i ka a fo muŋ ye ko Fatu Network. A ko i ye safeeroo ke niidiyaa la, parce que i lafita le ka Yankuba Dabo jindi, aniŋ fanaŋ moolu munnu ye a loŋ ko i ko i niŋ Yankuba be kuu kiliŋ, aniŋ ɲinnu fanaŋ ka moolu ka dapu ɲoo bala pour ka a jiibee i be Yankuba boyindi la ɲaamiŋ na. A ko mu kuu le ti muŋ ye a loŋ ko kuu manarankee baa le, aduŋ tapaleyaa le be laariŋ a kuwo kooma, Pa Modou ye wo fo a la diyaamoo kono. Pa Modou Bojang a continueta a be saataroo ke kaŋ moolu munnu ye a loŋ ko wolu le fanaŋ be ɲaatonkayaa ke kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ mu Gambia ti. A ko i si balafaa doobaalu ye, i ye sutura, i ye a jiibee wolu fanaŋ looɲaa mu ne ti ɲiŋ bankoo kaŋ, Pa Modou fanaŋ ye wo fo. Pa Modou continueta a be saataroo ke kaŋ, a ko Mamadou Tangara, a ko Tangara ko moolu kana diyaamu, a ko a baŋ fara, a be diyaamu la le, a be continuer la ka diyaamu, anduŋ a be diyaamu la le fanaŋ, a ye continuer ka diyaamu fanaŋ, Pa Modou a ye wo fo a la diyaamoo kono. M be naa ŋa diyaamoo ɲiŋ ŋa a fanundi ali ye, niŋ m bota wo to n si muruŋ naŋ ka a jiibee fo m be kumoolu soto la le muŋ ye a loŋ ko n niŋ ali be a kuwo ɲiŋ kacaa la le. Bari tenturoo be ali ye aniŋ jayiroo, moolu munnu ye a loŋ ko wolu le ka Kibaaroo Network lamoyi, m be a fo la le ko ali ye continuer ka subscribe aniŋ fanaŋ ka n na contentsolu ke share. Ali abaraka baake, ali niŋ ali baadiŋ Malem Pa Manneh. La dookuwo la. Tili wo tili, dookuu wo dookuu, ŋa miŋ wo miŋ dii i la, ite buka a ke kuu. Walla n ɲanta m miira la le ka ɲininkaaroo ke n dammaalu ye sinniite muumee bee. Fo tooɲaa tooɲaa ŋa ite bula dookuwo miŋ na, i ye wo dookuwo noo le baŋ, fo i maŋ a noo? Bayiri hadamadiŋo maŋ dookuwo miŋ noo, niŋ i ye a dii a la, i ka a ye wo dookuwo ke, i ka a batandi le de. Anduŋ wo hadamadiŋo ɲanta honest la le, ɲanta tiliŋ na le ka a tandi i la ko, nte maŋ ɲiŋ dookuwo noo. A munta jamaa benta. Doolu bota naŋ Jine Bisaawo. Doolu bota naŋ Jine Konakiri. Doolu bota naŋ Mali. Doolu bota naŋ Moritani. Doolu bota naŋ Moroko. Doolu bota naŋ Algeria. Wo jamaa la bendulaa sali waatoo siita. M bee ko ɲoo ye, Kiilaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Alamaa neemoo niŋ kiisoo ke la a ye, a bota Araaboolu le kono. Walla jumaa le be tambi la n ɲaato ka n salindi? M bee kitita n ko Morokanoo le be n salindi la, walla Algerianoo le be n salindi la. Bari wo Morokanoo niŋ Algerianoo, wo maŋ karaŋ, hani Faatiya a maŋ a loŋ. Bari jikoo ye a saabu ŋa a dii a la. Miŋ ɲanta wo la, puru a ye baraajoo booto faa soto, a ɲanta muruŋ na naŋ ntolu kaŋ ne, ntolu miŋ jikita a la. A ye n tentu ka a fo n ye ko ŋa ali la jikoo je le de. Ali ye jikoo miŋ dii n na, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Bari ali ye n bula salindiroo miŋ na, nte buka Faatiya karaŋ noo de. Anduŋ saloo te timma la niŋ Faatiya maŋ karaŋ. Niŋ wo keta, ate miŋ ye a loŋ ko ŋa a ke alimaamoo ti, a si a faŋo dahandi, a ye ntolu dahandi. A ye a faŋo kiisandi, a ye ntolu kiisandi. A bee taata naata ɲiŋ ne mu. Duniyaa ɲanta le ŋa tiliŋ. Bari muŋ ne be keriŋ? Bii m be siiriŋ ne, kibaaroo fintita naŋ Fatu Network. Kibaaroo miŋ ye a loŋ ko i ye a tandi ko Yankuba Dabo de, miŋ ye a loŋ ko a be Brikama Area Council. Hani bii, luwaa ye semboo miŋ dii a la, puru a ye tombondiroo ke councilor le, ka a fo minnu ye nominated councillors. I ko hani bii Yankuba maŋ tombondiroo ke. I ko fondinkee kafoo miŋ be West Coast, wo fondinkee kafoolu benta le i ye moo le tomboŋ, i ye a dii Yankuba Dabo la. Bari Yankuba Dabo balanta le ka wo moo taa, i ka a fo miŋ ye Baboucarr Sambu. Fatu Network. I ko Yankuba balanta le ka wo taa, kaatu Yankuba ye ɲiŋ loŋ ne ko, niŋ a ye wo taa, Wo be ke la a la oppositiono ti, wo be a oppose la la, a bi naa kuwolu miŋ ke la. So i ko Yankuba lafita miŋ na, wo le mu ka moo taa miŋ be UDP. Ɲiŋ ne keta Fatu Network la kacaa ti. And wo kono, story ɲiŋ, i maŋ Babukari interview. I maŋ quotationo bondi n ye naŋ from Regional Youth Committee. I maŋ Yankuba Dabo fanaŋ ɲininkaa. So automatically, i ye a safee as news according to source, but a naata ke muŋ ne ti, a keta opinion ti, itolu ŋaniyo mu miŋ ti, i la miiroo mu miŋ ti, aniŋ i lafita ka dookuwo ke ɲaamiŋ. So wo le ye a tinna ntolu le be West Coast. Ntolu miŋ be West Coast, ntolu ye a loŋ ne West Coast be ɲaamiŋ, ŋa bataa miŋ ke, ŋa tooroo miŋ ke, for the past 50 years, West Coast. West Coast mu power house le ti. Moo te presidentyaa soto noo la Gambia, i maŋ West Coast soto noo. Bari wo West Coast, i ye wo le neglect ka ɲina a la. I maŋ West Coast dadaa. Yaya Jammeh maŋ a dadaa, Barrow maŋ a dadaa. Wo West Coast be laariŋ wo le ɲaama. Brikama miŋ keta West Coast la capitaloo ti, bii niŋ i futata Brikama, i ka a munta Jamaicanolu la wo Ashanti Town, miŋ ye a loŋ ko moo soobee maŋ tara siiriŋ jee, criminal gaŋolu le be jee. Brikama dulaa bee be nooriŋ, dulaa bee be dundiŋ ɲoo kono, no proper planning. So how long, m be waati jumaa le taa la puru ka continue noo wo ɲaama? Bari kabiriŋ i ye ɲiŋ bee safee fo ka baŋ, ntolu ŋa i la story karaŋ. Bari a tara ŋa kuu doolu moyi le, miŋ ye a loŋ ko bii maŋ wo ke wo foluŋo ti de. Ntolu ŋa a loŋ ne ko m be difa la le, m be fatanfansoolu soto la n kono le. Because politicianolu ka muŋ ne ke? I buka n samba Ala kaŋ. I buka n samba tooɲaa kaŋ. I ka n samba muŋ ne kaŋ? Wo le mu divide and rule ti. Ka n dammaalu kuyandi, ka n dammaalu duŋ ɲoo la. I si a je itolu ye i la kalabanteyaalu ke, a tara ntolu dammaalu be keloo la. And they are succeeded in doing that. N ɲanta le ŋa n hakkiloo tu. Bayiri ntolu seleta miŋ kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko alifaalu siita. Alifaalu minnu ye a loŋ ko bii n na bankoo be ɲinnu le bulu. I ko newspaper niŋ journalist jumaa le ka itolu criticize? It's as if criticism is not part of humanity. Ntolu le ŋa alitolu ke jee, gayinaako. Alitolu mu n na gayinaako le ti. Ntolu le mu kooreetiyo ti. Ŋa kooree cika ŋa a dii alitolu la puru ali ye kantaroo ke. Je, ali ko m maŋ ɲaŋ na a fo la ali ye n na niisoolu ɲanta ke la ɲaamiŋ. Ali ko m maŋ ɲaŋ na alu ɲininkaa la keekee la, n fansuŋ niisoolu to. Wo si ke noo baŋ? So i ko i ye newspaper fula identify, raji fula, aniŋ online platform kiliŋ, miŋ ye a loŋ ko n te a fo la foloo. Ko mansakunda bundaa kana soto, miŋ ye a loŋ ko i be kibaaroo, i be advertisementoo dii la ɲinnu la, walla i be kontaraakoo dii la ɲinnu la. Biri nte ŋa a moyi n jeleta le. N ko bari ntolu be jaŋ ne sanji 5 saayiŋ, sanji 6 m bi taa kaŋ. Mansakunda buka contract dii ntelu la. Siiɲaa jelu le mansakunda ye contractoo dii ntelu la, miŋ faŋo ye a loŋ ko n faŋo si a fo tooɲaa, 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 mansakunda ye contractoo le dii n na? Anduŋ ntolu niŋ i naata a jiibee, mansakunda ye contract dii n na, i maŋ contract dii n na, ntolu ŋa n na dookuwo loo miŋ kaŋ, ŋa a loo tooɲaa le kaŋ aniŋ Ala ye. Wo le ye a saabu m maŋ wori faŋ. Moolu minnu ye a loŋ ko i ka tanteyaa, doolu niŋ i futata i ye n too moyi, niŋ i futata i ye i ka jiki la tee le. Waayi Pa Modou, muŋ ne ite i la buŋo be teŋ ne? I la buŋo faŋo maŋ ɲiiɲaa. Bari miŋ keta wo le mu ɲiŋ ti ko, n na buŋo ye mane, ŋa tara a kono, ŋa laŋ, ŋa siinoo. Wo le fisiyaata, ŋa jamaa la kodoo suuɲaa, ŋa jamaa la feŋo taa, ali le m boolo. N ko n ka taa mansonoo loo wo le la, n ka tara laariŋ wo kono, n niŋ n na dimbaayaalu, wo seeliyaa. A tara ŋa moo jelu le diŋo bali, i ɲanta booroolu miŋ soto la. Ŋa moo jelu le diŋolu bali, opportunities la i ɲanta minnu soto la. Ŋa karambuŋ jelu le bali, puru ka karaŋ kendoo dii moolu diŋolu la. Bari nte niŋ n diŋo, ŋa wo kodoo bee kunaamu, niŋ wolu be laariŋ ɲiŋ buŋ ɲiimaa kono, air conditionoo be n fee la, faanoo be n fee la, jiyo be karoo bee la. Bari waati wo waati ŋa tara siiriŋ n siiɲoolu be kumboo la, ko i maŋ kuraŋo soto. N siiɲoolu be kumboo la, ko i maŋ jiyo soto. I maŋ mindooraŋo soto, i maŋ kuuraŋo soto, i maŋ salijii mutaraŋo soto. Bari nte yaa, I have everything. Hadamadiŋo faŋo, niŋ i kiliŋ keta wo ɲaama society kono, walla dantaŋ keta wo ɲaama society kono, alitolu ɲanta ali faŋo jiibee la le, ali la laakira be ke la ɲaadii le. Ali ɲanta ali faŋo jiibee la le. So, tuma la miŋ na wo be keriŋ, i naata ka media doolu identify ko saayiŋ de, n na kontrakoolu m be a dii la ɲinnu le la. Bari ɲinnu de, tooɲaa loŋ, nene niŋ i maŋ diyaa nuŋ foloo to. Bari bii niŋ i diyaata le, i ka n na agenda le push, walla m be a dii la i la le, so wo datita le. Bari Gambiyankoolu maŋ ke dofoo ti. Gambiyankoolu mu korosilaa ti. Anduŋ Gambiya moo jamaa bi jee, tooɲaa loŋ, nakaroolu le ka ke. Bari Gambiyanka jamaa bi jee, they are upright, we are honest. Dantaŋ ne bi jee minnu ye a loŋ ko they are not upright, they are honest. Unfortunately, n na kuwolu ka tara wolu le bulu. Bari n si n hakkiloolu tu. I ye a je biriŋ ɲiŋ fota, niŋ i naata i ye a jiibee, ɲiŋ mu news le ti. Chairmanoo be West Coast le. Regional youth be West Coast le. Aniŋ niŋ i naata i ye a jiibee fanaŋ, i ka miŋ na kuwo fo, Baboucarr Sambu, wo fanaŋ be West Coast le. I know Baboucarr Sambu a lot. I ye Baboucarr je, wo le ye a tinna ŋa a fo doolu fanaŋ ye, ali ŋa n hakkiloo tu, n kana kuma mane fo Baboucarr ye. Kaatu Baboucarr is upright de, ŋa a loŋ ne n niŋ a ŋa dookuwo ke le siiɲaa fula. Baboucarr niŋ Baba Galle Jallow, wolu le be the same project, miŋ ye a loŋ ko n niŋ i ye dookuwo ke Brikama a maŋ mee baake. Ka moolu hakkiloo bulandi ko never again campaign. Miŋ ye a loŋ ko a tambita nuŋ jaŋ, ko a nene te ke la jaŋ, Baboucarr be wo campaign laalu le kono. Walla Baboucarr te ke la moo ti miŋ ye a loŋ nakarintuŋo le mu. Wallahi ŋa ɲiŋ loŋ ne. A te ke la moo ti miŋ mu nakarintuŋo ti. Bari biriŋ ɲiŋ safeeta doroŋ, n ko moolu ye ali kana Baboucarr too bula jee. Bayiri reporter ye a la safeeroo bee ke le. A maŋ Baboucarr too, a maŋ a fo Baboucarr ko, a maŋ a fo regional committee ko, a maŋ a fo Yankuba ko. Bari itolu la ŋaniyo, i ye wo le safee. Ɲiŋ kamma la ka Yankuba jindi duuma. Anduŋ m be korosiroo la de. Yankuba faŋo niŋ moolu be kuu kiliŋ, minnu niŋ ɲiŋ doolu be kuu kiliŋ, ka Yankuba jindi duuma. Because itolu la miiroo to, i be miŋ ŋaaba kaŋ, niŋ Yankuba ye dookuwo ke, ɲoo saboo bi naa duŋ ne niŋ Yankuba le teema, i la wo ŋaaba feŋo to. Anduŋ feŋo miŋ ye a loŋ ko i ka a ŋaaba, i maŋ futa wo la foloo. Kana hasidiyaa ke jee, kana kuu doo ke jee. Ŋa campaignoolu je jaŋ ne minnu keta. Moolu niŋ Yankuba minnu ye a loŋ ko i be dulaa kiliŋ. Moolu sotota jee minnu ye a loŋ ko i ka Yankuba la wo opponentoolu sponsor ka i maakoyi ka i la kuwolu ke. Ɲiŋ kamma la ka Yankuba boyindi, because Yankuba le be super power house. Kalabanteeyaa du dox de fii nii. Non, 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 non. Bu ñu nekk kalabante, loolu du dox fii. M maŋ a loŋ fo ŋa miŋ fo ali ka a moyi le baa. So, ɲiŋ kalabanteeyaa miŋ be bi jaŋ, wo le ye a tinna ali ŋa ke korosirilaalu ti. Anduŋ ali ŋa ke balaŋnaalu ti. Ali ŋa balaŋ. Moo maŋ moo wuluu politikoo kono, moo maŋ moo dadaa politikoo kono, moo taŋ te moo ti politikoo kono. Ali ŋa m bori ŋa nuŋ, a bee be kunkana ɲinoolu la. Bari mistake jamaalu sotota nuŋ in the past. N te duwaa la, n te lafi la, anduŋ n sonta le, n laata le, ko wo mistakeolu, Gambiyankoolu te soŋ na wolu ye repeat koteŋ. Kuutoo be laariŋ bankoo miŋ to, a ka i kala wo bankoo le la. Ali ŋa balafaa senelaalu ye. Ali ŋa balafaa fuwaaroolu ye. Ali ŋa balafaa Gambiya diŋolu ye minnu ye a loŋ ko kabiriŋ independence, i mamaɲolu maŋ bulloo noo, i faaɲolu maŋ bulloo noo, Itolu faŋo maŋ bulloo noo, a maŋ ke i la katabaliyaa doo ti, bari moolu le bi jee minnu ye a loŋ ko i ka dorii ka i nakari. Ka dorii i kaŋ, n ko, Faafuwaari diŋolu. Saayiŋ a diŋolu menta le de, a diŋolu ɲaamenta le de. Ali ka miŋ ke, saayiŋ Faafuwaari, a fanaŋ diŋo ka wo le ke. So m be n hakkiloo tu la wo le to, ɲiŋ naafikiyaa ye baŋ. I ye Ala je, Ala maŋ ke siinoo mansa ti de. Niŋ ite ye a miira ite le kenta, wo mu ite la miiroo le ti. Bari Ala miŋ ye i daa, tumandoo bi jee a maŋ keŋ ke ite bala. Wo ye a loŋ ne ite maŋ keŋ. So m bee si n hakkiloolu tu. M be a repeat la koteŋ. Moolu niŋ Yankuba Daabo be kafu kiliŋ, i ye tafoo sita a kamma. Because itelu ko, i ka dulaa le ŋaaba. Yankuba fanaŋ be daamiŋ ŋaaba kaŋ. Anduŋ nte maŋ Yankuba la ŋaabaroo je foloo. Nte maŋ a je foloo de. Bari, wo le ye a tinna ka wuruŋ wuruŋ, ka podiŋ podiŋ. Saayiŋ n tambita wo la le. Dañoo use suñu boppa. Dañu war a liggéey ak suñu boppa. I ye Yankuba Daabo je. He needs support. Biriŋ Sirifo Sonko be loo la, tumandoo bi jee, NPP nkoolu sambi be a fo la ŋa a faale le Pa Modou niŋ Yankuba loŋ. Haa! Kabiriŋ Sirifo Sonko loota, ali ye a remember le. M bariŋ konoto, miŋ ye a loŋ ko wo loŋ Baaba X ti, Alamaa neemoo niŋ kafaroo ke la a ye. Wo le niŋ Sirifo Sonko ye ɲoo saba chairman siiraŋo la. Bari Gambia bee ye m moyi le, kabiriŋ jamaa naata, i ye kartee dii Sirifo la at the primary. Moo doolu wulita ko haa, Sirifo maŋ ke Lansariyo ti. N naata le, bayiri n na kari kuwo m buka tara wo to. N naata le loota n na platformoo to Gambia. N ko, ɲiŋ palaasoo maŋ ke Lansari palaasi ti. Alkaali palaasoo loŋ Lansari palaasoo ti. Seefu palaasoo loŋ Lansari palaasoo ti. Bari, niŋ a naata Brikama Area Council chairman na, wo maŋ ke Lansari palaasi ti. Bari ite be Lansariyaa la daamiŋ, doo fanaŋ be Lansariyaa la dulaa doo le to, doo fanaŋ be Lansariyaa la dulaa doo le to. Niŋ ɲinnu bee ko i be i la Lansariyaa samba la naŋ bee denta miŋ na, i ye a miira a be work noo la le. Ŋa wo fo Sirifo la kuwo to, wo ye Sirifo maakoyi baake, because Birikamankoolu ye a fo nuŋ ko a te ke la. So Yankuba fanaŋ taa the same. Yankuba biriŋ a naata naŋ, tiiɲaaroo jelu le be West Coast? Niŋ i naata i ye Sirifo Sonko jiibee, bii a fele commissioŋo be a reveal kaŋ minnu bee keta. Tawunteyaalu miŋ keta, i ye wo motoolu miŋ bee saŋ, i ye kuwolu miŋ bee ke, i ye a bee ke niŋ kalabanteyaa la. Anduŋ Sirifo niŋ minnu ye a ke, bii wolu ye wolu le taa i ye a impose Yankuba kaŋ. Wolu be ke la suluu saajiimaalu le ti. I bukari joodee la le, i ka kibaari kuntaŋolu bondi minnu ye a loŋ ko i maŋ ke tooɲaa ti. Bari n laata ɲiŋ na ko Yankuba mu mansa diboŋo le ti, kunoo miŋ ye a loŋ i buka a naa daakaloo domo. Because Yankuba has ever been like that. I know Yankuba 100%. Niŋ ŋa tara doo faŋ percentage doo faŋo maŋ laa a kaŋ. Wolu le ka finti, i niŋ i la PR stunt. I niŋ wolu le ka communicate. I ye a loŋ, a maŋ mee faŋ, Yankuba ye safeeroo ke ka a dii Jonga la. Jonga ye wo kayitoo suuɲaa, a ye a dii Fatu Network la. Fatu Network ye a publish against Yankuba. Fo wo meeta le, wo maŋ mee baake. Walla puru niŋ n lafita n na West Coast ye taa, West Coast mu Kombo niŋ Fooɲi le ti. N be wolu la le Jonga ye jii. Niŋ Jonga maŋ jii, ɲiŋ sonka siifaa niŋ ɲiŋ karabokaraboolu te baŋ na jee. Anduŋ a fanaŋ ka muŋ ne ke, kansuloo doolu bi jee le minnu ye a loŋ ko a ye wolu corrupt le already. Niŋ wolu lafita miŋ na, a ka tariyaa le ka a facilitate wolu ye. Wo kansuloo siifaalu le ka naa, i ka a fo n ye ko, haa, Jonga is a good man. Ali ye a loŋ ne Jonga be buŋo miŋ loo ka a yaa. I ka Jonga joo jelu le la? Finance director, ali ye a la buŋolu je le Jamisa, i ka ate joo jelu le la? Nañu wax dëgg te juboo ak Yàlla. Ali ŋa tooɲaa fo. Tooɲaa fo waatoo n suula, n siita wo le la puru ka tooɲaa fo. Bari saayiŋ, Yankuba Sonko naata le a tara Sirifo ye dulaa bee tiɲaa. Sirifo maŋ feŋ ke noo, fo ate faŋo jikilateeta ko a te loo la. Because a la moolu ye a loŋ ne ko niŋ a loota a te gaɲee la. Ate faŋo ye a loŋ ko niŋ n loota n te gaɲee la. A ye muŋ ne ke, a ka a jiita le, for the interest of the party. Bari a maŋ a fo n jiita le for the interest of West Coast. A ka a jiita le for the interest of the party. Saayiŋ Yankuba naata naŋ, Yankuba ye kari jelu le ke jee? N be kari saba, kari naani jaŋo le kono. Alitolu lafita Yankuba ye a bee ke wo kari naanoo kono, miŋ tiiɲaata sanji 30. Sanji 30. Ali lafita Yankuba ye naa bii, a ye wo bee ke. Anduŋ Yankuba is not reactionary. Yankuba mu action man ne ti. Ite le, doolu ka i batu le fo niŋ i ko teŋ niŋ teŋ i ye wuli i ye a ke. Bari Yankuba be a kaŋ ne, and a ye good start le soto. I ye a loŋ muŋ ne ye a tinna a ye good start le soto? Yankuba ka feŋo bee ke le transparent, ka a laa kenema. A buka kuu nuŋ. Fo labaŋo la UDP nkoolu faŋ ka nte kumandi ka a fo n ye haa, ŋa a loŋ ne i niŋ Yankuba diyaata le. Bari a fo a kana kumoo bee fo. N ko i ko ntolu lafita moolu la miŋ be a bee fo la. Kaatu ko i be dookuwo la ntolu le ye. Niŋ i ye miŋ ke, naa i ye a fo n ye. I maŋ miŋ ke noo, naa i ye a fo n ye. Miŋ be ke kaŋ i la dookuu dulaa, naa i ye a fo n ye. Bari Gambiyanoo faŋo tariyaata ɲoo corrupt la le de because of na selfish interest. Not all UDP are supporting UDP. Doolu bi jee, they are there for their personal agenda. And wo agenda li be kiliŋ kiliŋ loŋ na le. Moo be daa wo daa, either UDP loŋ, NPP loŋ, or GDC loŋ, or daa wo daa. Moo wo moo niŋ i la personal agenda naata. Because ali la wo personal agenda le ka ali samba muŋ ne kaŋ? A ka ali samba puru ka Gambia la mara, walla ka Gambia tiiɲaa. So niŋ ntolu ŋa wo je daa wo daa, we will expose it. Miŋ mu ali la personal agenda ti, even within the UDP. N maŋ lafi Dabo la, n maŋ lafi UDP la, bari n lafita Yankuba Dabo la le, n be wo le support la. N maŋ lafi Dabo la, n maŋ lafi UDP la. UDP is too weak for my liking, but I support Talib Bensouda. N maŋ lafi Ousainou Dabo la mansayaa la, n maŋ lafi UDP la. UDP is too slow for me. UDP is very tribalist, but I like Rocky Law. Wo le n sii jaŋ. Wo mu naafikiyaa le ti de. Don't come to UDP because of somebody. Minnu fanaŋ ye Dabo kanu, wolu fanaŋ, they have right to do so. They have right. Bari ite mu jumaa ti, i ko ite maŋ Dabo kanu, i ka loo i ko i ye Dabo bondi. Fo i ka a fo niŋ a bi jee a te gaɲee la. Bari saayiŋ nte naata UDP le kaatu kaari le ye n sii jee. Ite maŋ naa UDP de. Ali ali hakkiloo tu wo moo siifaa to. UDP, ali kana soŋ mistake-olu miŋ ye ali soto, ye ali soto nuŋ. Because niŋ wo ye ali soto, bankoo is doomed. Daliila jumaa le ye a saabu ŋa miŋ fo? Because ali dammaa loŋ the vibrant opposition in that country. We have a government. And we have an opposition. Alitelu le mu opposition o ti. So ali ali hakkiloo tu. I ye a loŋ ɲiŋ kuwo miŋ bee fota, coocoo duuta, coocoo duuta. Moo doo bi jee a ye n kumandi. N te a too fo la, n buka moo too fo bii. A ko, haa, i ye a loŋ ɲiŋ be ɲiŋ miŋ sonkoo la, Fatou maŋ a kalamuta. We are not talking about Fatou here. We are not talking about Fatou Camara. We are talking about the name of the network. Miŋ ye a loŋ ko a ye publication o ke, publication o miŋ ye a loŋ ko is biased and uncompleted. We are talking about that. Either Fatou be siinoo la, or Fatou be kuwolu la, or Fatou be supa jalaŋ kaŋ ne, ntolu la haaju te wo to. Fatou is not our problem. But miŋ mu n na problem o ti, wo le mu ɲiŋ ti ko, tooɲaa tanoo miŋ be pedulu kaŋ, foɲoo be a fee kaŋ, puru ali ye a janjandi. N ko wo le te ke la, n te soŋ na wo la. Niŋ ali ko ali be a janjandi la, miŋ mu tooɲaa ti, n bi naa le ŋa wo fo moolu ye. Aniŋ Yankuba maŋ a ke kuu, n bi naa le ŋa a fo moolu ye, Yankuba ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ. Ŋa wo fo le daa wo daa. N be wo fo la le. Bari fanaŋ, ali la PR niŋ ali la kodi ɲinoo, wo maŋ ɲaŋ na a saabu la, aniŋ audience ɲinoo, wo maŋ ɲaŋ na a saabu la, ali ka naa, ali ka kambaa laa moo kaŋ ko haa, a pareeta le ka UDP diŋo taa. Yankuba be UDP le. Fo niŋ a ye UDP diŋo taa, kasoo loŋ wo ti. Alitolu miŋ ye ɲiŋ safee, fo President Barrow maŋ, luwaa maŋ semboo dii a la puru a ye moolu nominate? A ye jumaa le nominate miŋ te NPP? Maimuna Ceesay Darboe be NPP le. Fatoumata Kamara, miŋ ye a loŋ ko a mu dipitee le ti, a la tundoo to, i ye i bo a to, i ka a maa kata, i ye a vote out. Ŋa a miira Barrow ye a cika naŋ ne because of a mu NPP le ti, a ye a ke jee, muŋ ne ye a tinna ali maŋ a safee? Every day people talking about it. Muŋ ne ye a tinna atolu maŋ wo safee? Anduŋ ali ka ntolu miŋ tooɲee ntolu, niŋ UDP maŋ a ke kuŋ, ali ye a je le niŋ i ka duŋ ɲoo la jaŋ, u be atolu bee la. Because wo le mu foroyaa ti. Wo le mu foroyaa ti. A maŋ ke ko ntolu niŋ kodi ɲinoo loŋ. Kodi te UDP bulu. We will all go to Barrow, a ye kodoo dii n na. Bayiri kodi munkoo be ate le bulu. Bari hey, ntolu be ɲiŋ keloo dati la waatoo miŋ na, moo buka i ɲiŋ laa ko kodoo, moo bee be kunkana ɲinoo la. Fo i be n faa la, fo i te n faa la. Waatoo le ntolu ŋa ɲiŋ keloo dati. So kodoo wonte, niŋ a tara kodi kuwo loŋ fanaŋ, to nuŋ ŋa n na rajoo bundaa soroŋ. Kaatu ntolu ŋa a loŋ ne ko, n ka beeyaa konkoo kaŋ ɲaamiŋ, n ka beeyaa fuwaariyaa kaŋ ɲaamiŋ, n ka beeyaa kodintaŋyaa kaŋ ɲaamiŋ, n lafita miŋ na, wo le mu n na bankoo ye taa ɲaato n diŋolu ye. Anduŋ n na tiimoo bee, n bee ŋa wo understand ɲoo fee le. N bee ŋa wo understand ɲoo fee le. So ali ŋa hakkiloo tu. So wo le ye a tinna baadiŋolu, n be miŋ ke la, n batu ŋa niŋ Buuba bula ɲoo la. Bayiri Buuba Gajigo faatu ne, kere faatu. Kabiriŋ ɲiŋ kuwo keta, i ye journalism ke. I ye a loŋ ndeysaan, doolu be a fo la haa, Pa Modou mu DJ le ti. But DJ miŋ ye kutoo teyi naŋ, wo le Pa Modou. Doolu be a fo la ko a maŋ ke journalist faŋ, a be university le faŋo, i ye a bayi wo to. A dunta jaŋ na, a bota jaŋ na. N ko, miŋ kummaayaata wo lemu ɲiŋ ti ko, n ko n be dookuwo miŋ ke la, ali ŋa wakili ŋa wo dookuwo ke. I taata le fo waati sotota i ko Pa Modou niŋ i ye a je a ka mee Gambia, a niŋ a la musoo le kuyaata, a la musoo ye a bayi le. Saa a te duŋ na noo UK. Fo keti n dati ko, nte le ŋa n na dimbaalu samba naŋ jaŋ. Kabiriŋ kibaaroolu fintita ko a ka munta le ko, Yankuba Dabo aniŋ fondinkewolu be issue soto kaŋ ne puru jumaa le be represent la, puru ka fondinkewolu ɲaatonkayaa in the West Coast. Diyaamoo be siyaariŋ baake le on social media. Of course, n fanaŋ ŋa n na kisikisiroolu ke le puru ka a je ko doroŋ, niŋ moolu ye kacaa, moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le involved ka bo naŋ West Coast la Regional Youth Committee, puru niŋ i kacaa, bari fanaŋ, Bubacarr Sambu miŋ ye a loŋ ko, fondinkewolu ye ate le nominate nuŋ puru moolu niŋ ate fanaŋ ye diyaamu, of course, niŋ a diyaamuta le, bari Yankuba faŋo miŋ ye a loŋ ko ate lem chairmanoo ti, niŋ a diyaamuta le puru ka a je ko doroŋ, ka kuwolu naati moolu ye miŋ ye a loŋ ko, exactly wolu le keta in West Coast. Yankuba, niŋ a la kacaa kono a ye miŋ fo n ye wo lem ɲiŋ ti ko fondinkewolu ye moo miŋ naati a ye, wo lem Bubacarr Sambu ti, ye miŋ naati a ye. A ka munta le ko Bubacarr Sambu, a ye miŋ fo i ye wo lem ɲiŋ ti ko, a ko wo ye sanji 40 a ye wo le soto a la sanjoo to. Anduŋ a ka munta le ko niŋ a tara i be moo taa la puru ka a tomboŋ, puru ka fondinkewolu represent, a sanjoo ɲanta commencer la sanji 16 ka taa fo sanji 35. A ko bari fondinkewolu ye miŋ naati ate ye, a ko a ye sanji 40 le soto. Anduŋ a ko ate ye a fo nuŋ fondinkewolu ye le ko, a lafita miŋ na wo lem ɲiŋ ti ko, puru ka a je ko bayiriŋ kewolu be siyaariŋ council le, puru i si fondinkee tomboŋ, fondinkee miŋ ye a loŋ ko musoo lem, i ye a naati naŋ. A ko bari a ka munta le ko i ye miŋ naati ate ye, a ko wo mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko sanji 40 a ye wo le soto, niŋ a tara niŋ a ye wo taa dookuwo la, a be ke la moo le ti miŋ ye a loŋ ko a be luwaa tiɲaa la. Anduŋ a ye a fo gaalu ye ne ko saayiŋ i be fondinkoo le taa la miŋ ye a loŋ ko musoo lem, anduŋ moo lem miŋ ye a loŋ ko a be tara youth category from 16 to 35, a ko a be tara wo le to, anduŋ a ko a niŋ gaalu ye wo kacaa le soto. A ko bari, i ye miŋ naati ate ye, a ko wo mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko sanji 40, a ye wo le soto. According to Yankuba ye miŋ fo n ye, a maŋ mee ɲaato domandiŋ. Of course, Kerfatu be story ɲiŋ fintindi la le. Bari n maŋ daŋ wo to, n maŋ daŋ wo to fanaŋ, n diyaamuta fanaŋ Bubacarr Sambu ye le. Bubacarr Sambu le moo ti miŋ ye a loŋ ko, West Coast la Regional Committee lafita ka a taa puru i ye a nominate puru ka youthsoo represent in West Coast. Well, niŋ a la diyaamoo kono, ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko, a maŋ a soosoo ko a ko a la sanjoo tambita sanji 35 la le. Sanji 40 ate be wo le to. A ko bari, kabiriŋ ɲiŋ applicationolu fintita, a ko moolu ye ate kumandi ka a ye ko puru a ye a apply. A ko bayiri ate nene, a fanaŋ mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko a nene ye dookuwo ke ɲiŋ regional committee ɲiŋ to le. A ko kabiriŋ a ye applicationo ke, a ko bari before that faŋ, a ko ate ye a fo Galen ne ko a la sanjoo tambita sanji 35 la le. A ko bari West Coast la regional committee moolu le ka a ye ko wo maŋ ke problemoo ti, a maŋ ke issue ti. A ko wolu le ka a ye ko puru a apply. A ko a naata apply, a ko ate ye wo le loŋ jee. A ko bari saayiŋ a ko a maŋ problem faŋo soto, niŋ a tara i ye ate bondi jee puru bayiriŋ a la sanjoo maŋ a diyaa la. A ko bari ate maŋ lafi miŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko puru chairmano ye moo impose meŋ ye a loŋ ko fondinkelu maŋ lafi a la. A ko ate la problemoo be wo le to, a ko a maŋ problem soto, bayiri i ko a la sanjoo le mu. A ko bari i kana moo tomboŋ puru ka propose fondinkelu ye. Ate ye wo le fo n ye. So, n naata diyaamu, of course, am fanaŋ, Brikama, sorry, West Coast la Youth Committee, itolu ye miŋ fo wo le mu ɲiŋ ti ko i niŋ Yankuba kacaata le, Yankuba fanaŋ ye wo fo i ye ne, a confirm le ko Yankuba ye a fo i ye ne ko ɲiŋ age kuwo ɲiŋ a ye a fo i ye ne ko moo le meŋ ye a loŋ ko a ye sanji 40 ne soto anduŋ ate a taa noo la. A ko bari itolu fanaŋ ko i ye a fo Yankuba ye le ko itolu ye moo doolu tomboŋ ne meŋ ye a loŋ ko a taata le fo moo luulu ɲoŋolu, i ye batuŋ puru itolu ye a tomboŋ, i ye moo tomboŋ wolu kono. Bayiriŋ Sambu kontoŋo ɲiŋ, Bubacarr Sambu, wo la age tambita. Itolu fanaŋ lafita le moo luulu doolu be i bulu le, meŋ ye a loŋ ko i lafita moo kiliŋ ne tomboŋ na wolu kono, puru ka a je ko i si wo tambindi. I ko bari i maŋ soŋ ɲoo ma foloo, i ko Yankuba ye miŋ fo wo le mu ɲiŋ ti ko moo le bi jee meŋ ye a loŋ ko a ye a propose puru a taa a ye ke musoo ti. I maŋ a fo n ye a ye ke musoo ti, but i ye miŋ fo wo le mu ɲiŋ ti ko Yankuba lafita moo le propose la itolu ye. Ŋa i ɲininkaa jumaa le mu wo moo ti, bari i ko i maŋ lafi ka a too reveal ko, bari Yankuba lafita moo le propose la itolu ye. Bari i ye miŋ fo n ye wo le mu ɲiŋ ti ko kacaalu be ke kaŋ ne puru ka a je ko i si ɲoo fahaamu noo ɲaameŋ itolu niŋ chairmano teema, puru ka a je ko moo ɲiŋ ye bo itolu la moolu kono meŋ ye a loŋ ko i ye wolu le tomboŋ. Baadiŋolu, ntolu le ŋa wo moyi ɲoo la. Bayiriŋ Buba Gaji ko a ye dookuu kende baa le ke jaŋ. A diyaamuta Yankuba Dabo ye, Yankuba Dabo ye miŋ fo a ye. A naata diyaamu Sambu ye, miŋ ye a loŋ ko wo le mu i la candidate, Sambu fanaŋ ye wo confirm. Ko tooɲaa loŋ de, ate siyo tambita sanji 35 la le. Anduŋ act ye miŋ landi, wo le mu ɲiŋ ti ko, puru i ye ke fondinkee ti Gambia, i ye daa bula fondinkee la kuwo kono, i ɲanta tara la sanji 16 le, ka taa fo sanji 35. Bari mooroo, niŋ i futata sanji 40, i mu keebaa le ti. Anduŋ Bubakari fanaŋ maŋ balaŋ wo la. A ko faŋ biriŋ i ye a fo a ye ko a apply, a munta Regional Youth Committee, itolu maŋ moo faŋo soto. Because moo miŋ ye a loŋ ko i ye miira West Coast la, fondinkee miŋ doroŋ doroŋ be West Coast. Fondinkee miŋ doroŋ doroŋ be West Coast, daŋ te wo la. Fondinkee le siyaata category le bee ti West Coast. Je, ite ɲiŋ moo kiliŋo kumandi ka a ye ko n lafita ite le ye ke n na rep ti Brikama Area Council. Bari wo moo naata a fo i ko bari haa, nte wo de, n na sanjoo tambita le, luwaa ye miŋ fo. Alitolu murunta naŋ Kabudu. Ali ko i ko wo ɲina wo la, luwaa le ye wo fo, bari wo maŋ ke problem ti. I ye a loŋ Barrow be luwaa tiiɲaa la le. Bakary Badjie be luwaa tiiɲaa la le. Moo koteŋolu be luwaa tiiɲaa la le. Bari Yankuba mu lawyer le ti, a te luwaa tiiɲaa la. Siniŋ soomoo i naa luwaa kuntoo, n ko ite le ko teŋ, ite le ye ɲiŋ ke, muŋ na i ye ɲiŋ ke? Yankuba te soŋ na wo la. Anduŋ regional committee, ŋa a miira ntolu minnu ye a loŋ ko n be West Coast, n ɲanta ɲinnu dissolve la le, because i maŋ tara i la dookuwo kaŋ. Hani i be i la dookuwo ke kaŋ, a ye doubt ti. Why? Because muŋ ne keta, ɲiŋ ye alitolu yaamari le ko n na age tambita le, bari hani wo bee ali ka a ye taa ye luwaa tiiɲaa. Ko Gambia moolu ka luwaa tiiɲaa ɲaamiŋ. Bayiri ŋa Falaye Balde ɲolu je le, mama ɲolu, miŋ ye a loŋ ko wolu le mu youtholu ti Gambia. Sehu Mballow ɲolu, wolu le mu youtholu ti in the youth movement in the Gambia. So Yankuba te soŋ na wo la, walla kudos to Yanks. To be n na respectoo seleta le koteŋ towards that man. Nte le ŋa a fo, n na respectoo to him, a seleta le koteŋ. I ye a loŋ ŋa miŋ kele, n maŋ ɲaŋ na soŋ na ŋa naa ŋa wo implement. Gambiyankoolu, ali be i lamoyi kaŋ ne, UDP-nkoolu, ali be i lamoyi kaŋ ne, NPP-nkoolu, ali be i lamoyi kaŋ ne, Gambiya tonkoŋ naanoo bee, aniŋ Gambiya diŋolu minnu ye a loŋ ko i ye naŋ si bitimireewu, i ye naŋ i debulu. Yankuba la dookuwo, a ko a te soŋ na luwaa ye tiɲaa. Bari youth committee naata muŋ ne fo? I ko moo luulu le be itolu bulu i ye miŋ tomboŋ, apart from Sambu. Saayiŋ muŋ ne ye a saabu ali maŋ wo moo luulu samba naŋ council, ali ye i tandi Yanks la, niŋ a balanta, ali ye naa media to, media wo media diyaata, ali ye publicationolu ke? Bari ali ko moo luulu le be ali bulu. Yankuba le faŋo ye ɲinnu advice ko, ɲiŋ de tooɲaa loŋ. Anduŋ Yankuba ye Baboucarr loŋ ne. Baboucarr is very active. Bari luwaa ye ɲiŋ ne fo. Luwaa ye wo le fo. Yankuba ko ali ye ɲiŋ miŋ samba naŋ kaŋ, a ye sanji 14 ne soto, according to a la papers. Walla ali moo feŋ naŋ, miŋ ye a loŋ ko fondinkee lem. I taata i siita i dammaalu, i niŋ i la Bakary Badji dunta, i fintita. I ye kuwolu siyandi, ko itolu le taa mu West Coast. N ko fondinkee jelu le be West Coast? Jumaa le faŋo ye alitolu ke jee? Jumaa le ye ali ke jee? I ko ali ye moolu tomboŋ, ali ko moo luulu be ali bulu le. Bari wo moo luulu, hani kiliŋ ali maŋ wo too fo jaŋ. Anduŋ Yankuba ye miŋ fo, wo le mu tooɲaa ti. Bii duniyaa kono, ŋa Tumanjai je le a fintita parliament puru ɲiŋ kamma la ka biloo dundi, biloo miŋ ye a loŋ ko musoolu be siyaa la parliament. Ŋa Barrow je le biriŋ a naata, a sujutata musoolu le kaŋ. Fo a ye musoolu la ministry bondi under the office of the vice president, a ye a landi a faŋo ye, a ye musoo le ke jee minister ti. Ka a je ko a la mansakundaa be musoolu faasaa kaŋ ne. Saayiŋ niŋ council misaali fee, ŋa musu wooro soto, ŋa kee 14 soto. Puru i ye a fo alitolu ye fondinkee la, ali fanaŋ ye a jiibee, ali ye fondinkee musoo samba naŋ miŋ maŋ ke keebaa ti. N ŋa a miira wo is very simple. Fo musu te alitolu kono. Fo alitolu jututa wo musoolu la le minnu be alitolu kono. Bari i maŋ naa daa wo la, i murunta naŋ i ko Yankuba lafita moo le ke la jee ka a impose itolu kaŋ. Nte mu alitolu ti, ali be wo moo le too fo la, Yankuba lafita moo jumaa le ke la jee? Fo Yankuba le ye a fo ali ye ko n lafita kaari le ke la jee, ali sonta ali maŋ soŋ, n be wo le impose la ali kaŋ? Why all this unnecessary brouhaha? Why? Just to confuse people. West Coast nkoolu maŋ tara tuluŋo la. West Coast nkoolu ko i maŋ tara tuluŋo la. I lafita miŋ na, wo le mu ka a je ko i la West Coast ye dadaa. Anduŋ m bee ɲanta soŋ na wo la le. Niŋ i naata i ye a jiibee, ntolu bee le ye ɲiŋ moyi ɲoo la, doo bi jee, n be wo samba la le naŋ ne as a testimony. Ko n ka miŋ fo ali ye Yankuba la kuwo to, wo le bi jee. Ali ŋa ali lamoyi ɲiŋ na, West Coast nkoolu be jusulaa miŋ kono, ali ŋa ali lamoyi ɲiŋ na. Ali ŋa ali lamoyi ɲiŋ na, West Coast nkoolu be jusulaa miŋ kono. Mr Chairman, maa ngi laa nuyu bu baax a baax, wax di la wax good afternoon, di kontaan bu baax a baax nag si sa staff bi ne ñëw nañ tey suma kër fii, kër Sëriñ. Since ma dëkkee si kër gi toxu fi, suma kër la, am naa fi 17, this year laa fi am 18 years. Moto mbalit musta taxaw suma bunti kër. Complain naa fu nekk, complain naa fu nekk Brikama Area Council. Waaye dama kontaan tey ne for the first time in the history of our life, ñëw nañ fi, collect nañ mbalit bi. Kontaan naa si ñoom bu baax a baax a baax. Gis naa ne liñ vote for a change, definitely impact bi mu ngi feeñ. Kontaan nañ bu baax a baax. Thank you so much. Gis nga Fay laa tudd nag, maa ngi dëkk Kër Sëriñ. Thank you. Yeah, for the first time in the history of Brikama Area Council, m bee le a moyi ɲoo la de. M bee le a moyi ɲoo la. I ko jula maŋ lafiya la, but m bee be a je kaŋ na. We are seeing changes. We vote for change and we are seeing changes. And I ko like, it's better late than never. So, wo le be ke kaŋ ne. Chairman, Honorable Chairman, we are saying bravo to you. Welcome. Baadiŋolu, niŋ n naata ŋa a jiibee, ɲiŋ ne mu feŋ ti, bari ɲiŋ moo maŋ tara PR ke kaŋ moo ye. Ɲiŋ ka bo moolu faŋo le bulu, minnu ye a loŋ ko they are beneficiaries. A ko sanji 18 ate be bijiloo le. Motoo nene maŋ loo a la bundaa to, puru ka a fo a ye n naata ɲaamoo le kamma. Wo keta ɲinaŋ ne, walla i be faliŋo miŋ ɲini kaŋ sanji jelu jelu, Ala ye wo ke le ɲinaŋ. Walla ali ŋa deŋ, ŋa Yankuba maakoyi, niŋ ŋa Yankuba maakoyi, West Coast is the powerhouse, West Coast le moo siyaata. Wo dulaa te, wo nasiyoŋ te Gambia jaŋ, miŋ te West Coast. A tundu te Gambia miŋ te West Coast. Walla ka West Coast dadaa, i ye a dadaa Gambia muumee bee le. Muŋ ne na moolu be ke la obstacle to that? Samaa banta, sorontoo ko a te baŋ na. Ɲiŋ ne mu kuwo ti miŋ be keriŋ. So walla tuma la miŋ na n maŋ naa faŋ programme la, n naata le ka moolu borosee doroŋ. N be kuwo ɲiŋ daŋ na jaŋ ne Yankuba la karoo la. Bari niŋ Ala sonta, lookuŋ naalaalu miŋ bi naa, bayiri Yankuba ye promise o landi le ko, kari wo kari, a be finti la naŋ ne, a ye naa n na platform o to puru a niŋ West Coast nkoolu ye kacaa. Next week le kari faa bi naa, n be Yankuba samba la naŋ de, ɲiŋ kuwolu miŋ bee be keriŋ, n be a bee saata la jee. Bari a maŋ naŋ daŋ wo la, doolu fanaŋ bi jee, fondinkeelu, i ye n safee naŋ jaŋ ne ko, Yankuba hani bii a maŋ soŋ ka nominated councilor taa. I ye Yankuba dammaa dammaa je, niŋ a tara a jarita, niŋ a tara ɲiŋ maŋ ke luwaa ti faŋ, ɲiŋ maŋ ke act to nuŋ, hani nominated council kiliŋ a te a taa la. Kaatu West Coast maŋ kodi soto. N be kodi ɲinoo la ka n na dulaa develop. N be councilolu fanaŋ ɲapi la jee, miŋ ye a loŋ ko n bi naa ka kodoolu dii i la. Muŋ ne jarita wo la? Ɲiŋ counciloo, niŋ i naata i ye a jiibee, seefoolu la representative ɲanta tara la nominated members olu kono le. Disabled la representative ɲanta tara la nominated members olu kono le. Niŋ i naata i ye a jiibee koteŋ fondinkeelu aniŋ musoolu aniŋ minority Christian group. Bari ŋa kalabanteelu je le minnu ye a loŋ ko i ye nte safee jaŋ ka Yankuba booleeyaa. N bulata i la kuwolu nooma kendeke, n naata a tara yaara faŋ wolu ɲoŋ kalabantee faŋo te keriŋ. Itolu ye a miira Pa Modi ka naa doroŋ i ye a fo a ye, a ye wuli a ye a fo. N buka n na kisikisiroo. Wolu doolu ye letter taa, i ye letter forge. Niŋ Ala sonta n na programme, ali be ɲiŋ bee moyi la de, anduŋ ali be leetaroolu je la de. I ye leetaroolu forge. Wo le mu ka kalabanteeyaa ke, ka leetaroolu dadaa, ka a fo itolu be kafoo miŋ to, wo kafoo le ye wo leetaroolu dii itolu la, puru ka a je ko itolu le ɲanta ke la wo palaasoolu to, a tara wo kafoolu maŋ wo kalamuta. Ŋa a miira ɲiŋ kalabanteeyaa le be Gambia. So fo n se n hakkiloo tu wo to. Walla Yankuba Dabo, n be miŋ fo la i ye, i ye miŋ dati n te i tu la jee. N te i tu la jee de. Teeriyaa mu ɲiŋ ne ti. Niŋ i ye a ke kuu, n bi naa jaŋ ne ŋa a fo. Bari niŋ i maŋ a ke kuu, n bi naa le public ŋa i yaamari. Anduŋ waatoo doolu n na yaamaroolu will be seen negative. Nte be wo le ɲaama. So, walla n bi jaŋ ne, n be i jiibee la, bari so far so good, i ye a dati ɲaamiŋ, you are an action man, we will help you, we will be with you for you to, i ye West Coast ke n ye West Coast. Nte wuluuta West Coast le. N baa niŋ n faa bee be West Coast le. N mamaɲolu bee be West Coast le. N diŋolu be West Coast le. N binkoolu be West Coast le. Niŋ ŋa moo wo moo je a be West Coast tiiɲaa kuwo to, i niŋ nte be duŋ na ɲoo la de. But niŋ ŋa moo wo moo je a be West Coast dadaa kuwo to, i niŋ nte be n buloo duŋ na ɲoo kono le, ka a je ko ka West Coast dadaa. Because charity begins at home. Charity begins at home. I ye programme fulanjaŋo miŋ landi nuŋ, wo le mu Momodou Tangara ti. Bayiriŋ Tangara, m maŋ a loŋ fo Tangara loŋ baŋ, fo Sangara loŋ baŋ, m maŋ a loŋ. Bari ko n baadiŋo loŋ, Sankaranka le mu. I ko Sankaranka le mu de. I ko Tangara wo le mu Sankaranka ti. Bari a maŋ ke Madiba Konte ti. I know. Because Madiba Konte, they don't behave like that. Bari Tangara ye Gambia faa le. A ye Gambia malundi. A ye Gambia dooyandi. A ye Gambia ɲeewundi. A ye Gambia diŋolu fandi Gambia la, sako luntaŋolu. Bari Tangara ko daajikantaŋyaa Gambia la context, wo maŋ ke feŋ ti. Suuɲaaroo, tapaleeyaa, Gambia la context, wo maŋ ke feŋ ti. Daala kalaŋo, ka kumoolu duŋ ɲoo to miŋ maŋ soto, Tangara ko Gambia la context, wo maŋ ke feŋ ti. Fraud, ka kalabanteeyaa ke fraud, visa fraud. Tangara ko, niŋ i naata a jiibee duniyaa moolu, America wo mu wolu la problème le ti. Bari Gambia wo maŋ ke ntolu la problème ti. Tangara ka muŋ ne fo n ye? Ko ntolu mu bankoo le ti, bankoo miŋ ye a loŋ ko n jenketa le. Ntolu mu bankoo ti, bankoo miŋ ye a loŋ ko n maŋ tiliŋ. Ntolu mu bankoo ti, bankoo miŋ ye a loŋ ko Kuu ɲeewondiŋo bee, a maŋ ke kuu garaawuriŋ ti ntolu ye. A tangara ka wo le fo ntolu ye. Bayiri banku baa miŋ be ko Amerika. Bii Amerika kono, duniyaa kono, itolu le semboo warata a bee ti. Bayiri a jiibee rek, i la kodoo. Hani ntelu niŋ Senegal teema, miŋ ye a loŋ ko i si taama i siŋo la ka bo Gambia ka taa Senegal. Bari ntolu niŋ Senegal teema, n na kodoo niŋ Senegal la kodoo, n te wo use noo la puru ka businessoo ke. Bari a be ke la Amerika la kodoo le ti, dollar. A be ke la wo le ti. That is the international trade. Wo le mu Amerika la semboo ti. Amerika ka maakoyiroo miŋ ke ntolu ye, fo a ye a saabu, n na daafeŋolu be daamiŋ, i ye a buusi ne ko i be a dii la Amerika la. Gambia niŋ Amerika ye long relationship le soto. Wo Amerika, ŋa n na moolu bondi jaŋ, ŋa tombondiroo ke, n ko moolu miŋ farammansita, bari diplomats, wolu mu moolu le ti minnu ye a loŋ ko i be santo. I buka i la baago jiibee, i buka i arrest i be bankoolu miŋ kaŋ, because i ye international immunity le soto. Wolu ye bo ntolu la ɲiŋ bankoo kaŋ ko luwaa le bi jaŋ. I maŋ wo luwaa tiiɲaa ɲiŋ bankoo kaŋ. I ye taa Amerika. Ntolu ŋa i kii daamiŋ i ye ke ɲaa niŋ siŋolu niŋ buloolu ti, ka n niŋ wo bankoo coki ɲoo daa la, bari i ko i la ambassador. Wala niŋ i ko bankudiŋ kende, wo bankudiŋ kende mu a la bankoo la ambassador le ti, wo banku doo to ate be siiriŋ daamiŋ. Bii niŋ i mu Gambiyankoo ti, hani i maŋ tara mansakundaa dookuwo la. Kata be kata to niŋ i ye wo ke ɲiŋ bankoo kaŋ, i ye a ke banku doo kaŋ, i too fintita i la wo katoo la, i keta Gambia la ambassador ti. Because niŋ i ko waati wo waati kaari, a bota muntoo le, a bota Gambia le. Wo ye Gambia too sambandi. Bari niŋ i ye kuu kuruŋo fanaŋ ke, i keta Gambia la ambassador ti. Kaari ye ɲiŋ kuu kuruŋ baa le ke, a bota muntoo le, a bota Gambia le. You become the Gambia ambassador miŋ ye a loŋ ko i ye Gambia ɲaajawoo le waafi. Doolu bi jee i be Gambiyankoolu jiibee la wo le kamma. Ite niŋ i diŋolu, i ye chance soto jamaa kono, i ye ite tomboŋ, i ye i samba embassy dookuwo la. Bari ite maŋ feŋ loŋ wo dookuwo to. I ye chance dii i la, i ye i la musoo samba, i ye i diŋolu samba, i ye i la moolu samba. Bari i kana muruŋ koteŋ ka kalabanteyaa ke, ka visa, ka moolu taa, ka kodoolu taa i bulu, bogosly, puru ka visa, i ko i be visa le dii wo la ka i dundi. Siiɲaa jelu le ŋa a fo jaŋ ko mansakundankoolu minnu ye a loŋ ko i be 419 la visa fraud? Siiɲaa jelu? Nte kundiŋo ye moo jelu le muta? Niŋ ali hakiloo be a kaŋ, one Mister Manka from Ports Authority Ferry Service. A naata n na rajoo to fo a ka n ɲoyi bankoo to ko n kana a fo. N ko a ye i mu sunkaɲoo le ti, i mu tapalee le ti, i be dookuwo la daamiŋ, i maŋ ɲaŋ na tara la jee, n be a fo la le. Ŋa Sana Dahaba muta, wo le maŋ ke disaster management na director ti? Ka kodi baa taa musoo bulu miŋ ye a loŋ ko a maŋ futuu foloo, wo be dookuwo la, you know, Dan Doleyaŋ. Ka kodi baa taa a bulu, ka a fo a ye ko, n be visa dundi la le, n be i sindi la presidentoo la plane le kono. N ka moolu samba wo le ɲaama. N be i samba la le, bari i be muruŋ na naŋ ne, niŋ i naata i kari kiliŋ kari fula dookuu, i ye muru i faŋo ye. Kaatu Amerika ka visa sanji 5 le dii. Walla ɲiŋ kuwo meeta le. A be ke kaŋ Gambia kono jaŋ. I ye moolu bondi jaŋ, i ye i samba Amerika. I ko haa, wolu maŋ kuu ke miŋ garaawuta. Kaatu niŋ i ye Gambian context jiibee, hani ate faŋo biriŋ a be jee, moolu ka a fo a ye le ko, haa, Dukari leetaroo safee n ye, Dukari n diŋo samba. Bari ate ka a fo wo le ye hani, nte ɲanta minnu bee samba la, ŋa wolu samba le. N ko, ignorance of the law. Ite ko n maŋ luwaa loŋ, ite mu diplomatoo le ti. I karanta, i la wo karaŋo kaŋ ne, Gambia mansakundaa ye dookuwo dii i la, puru i ye taa sii Amerika moo bee ka miŋ ɲini. Ite taata sii Amerika, i ye i faŋ ke siinoolaa ti. I ko, ite maŋ a loŋ ko wo mu luwaa tiiɲaa le ti. Banku jumaa le ka visa fraud ke miŋ maŋ ke luwaa tiiɲaa ti? Hani Gambia. Hani Gambia. Bari a ka ke Gambia le, no problem. I ye a miira fo niŋ i taata Amerika, i be a ke la jee le, no problem. Amerika ye luwaa le kanu. Wo le ye a tinna i la bankoo warata ɲaa wo ɲaa, a tambita bankoolu bee to. Bari bankoo be tenkundiŋ, a be beteyaariŋ. N te a fo la criminal te jee, bari i ye criminalyaa ke jee, i ka tulu luwaa la kuwolu to. Tangara buka ntolu neenee, miŋ ye dookuwo dii a la, a ka wo le neenee, Barrow. I buka ntolu neenee de. I ka Barrow le neenee. Anduŋ Barrow maŋ ɲaŋ na soŋ na ite Tangara ye a neenee. Bayiri kuwo miŋ ye a loŋ ko a jarita Amerika ye, fo i ye atolu la dookuulaa niŋ i la dimbaalu bee bayiri, i ko i finti bankoo kaŋ. Ite Tangara ka naa sii, i niŋ i la ɲiŋ naafu baa, i ka a munta ko Hawusaalu miŋ be Nigeria. I ko i ka naa a fo moolu ye le ko haa, tooɲaa loŋ, a garaawuta le, bari a maŋ garaawu baake. Haa, niŋ i naata a jiibee, niŋ i ye a je nte tuta kooma, Gambia la democracy, wo le ye duniyaa ɲaabo, UNDP. N ko, ɲiŋ suuɲaaroo, ɲiŋ kalabanteyaa miŋ keta embassy to. Hani Gambia. Bayiri a ka ke Gambia le, no problem. I ye a miira fo niŋ i taata Amerika, i be a ke la jee le, no problem. Amerika ye luwaa le kanu. Wo le ye a tinna i la bankoo warata ɲaa wo ɲaa, a tambita bankoolu bee to. Bari bankoo be tenkundiŋ, a be beteyaariŋ. N te a fo la criminal te jee, bari i ye criminalyaa ke jee, i ka tu luwaa la kuwolu to. Tangara buka ntolu neenee, miŋ ye dookuwo dii a la, a ka wo le neenee, Barrow. I buka ntolu neenee de, i ka Barrow le neenee. Anduŋ Barrow maŋ ɲaŋ na soŋ na ite Tangara ye a neenee. Bayiri kuwo miŋ ye a loŋ ko a jarita Amerika ye, fo i ye atolu la dookuulaa niŋ i la dimbaalu bee bayiri, i ko i finti bankoo kaŋ. Ite Tangara ka naa sii, i niŋ i la ɲiŋ naafu baa, i ka a munta ko Hawusaalu miŋ be Nigeria. I ko i ka naa a fo moolu ye le ko haa, tooɲaa loŋ, a garaawuta le, bari a maŋ garaawu baake. Haa, niŋ i naata a jiibee, niŋ i ye a je nte tuta kooma, Gambia la democracy, wo le ye duniyaa ɲaabo, UNDP. N ko, ɲiŋ suuɲaaroo, ɲiŋ kalabanteyaa miŋ keta embassy to, wo niŋ Gambia la democracy ye ɲoo soto muŋ ne la? A niŋ a ye ɲoo soto muŋ ne la? No wonder, ite Tangara niŋ mooɲoolu, ali ye n na diplomatic passportolu waafi a diyaata ali ye ɲaamiŋ. Chineseolu bee niŋ diplomatic passport, Indianolu niŋ Gambian diplomatic passport. Ali ŋa ali lamoyi Tangara la. A ye muŋ ne fo? Bari a fo niŋ Mandinka kaŋo la. Bii n te a translate la noo, bari niŋ n naata koteŋ, n be feeroo ke la le ŋa ɲiŋ dulaa ɲiŋ translate. Ali ŋa ali lamoyi a la. I don't think that Gambia has lost its credibility in the international arena. I think you are exaggerating a little bit. I'm the one who is going everywhere, and today more than ever before, Gambia is well respected. During the recently concluded Executive Council of the African Union, I stayed a day behind because the UNDP was singling out Gambia for the democratic governance that we have in this country. And for that, credit is due to all the political leaders, be it government, be it opposition. We've displayed maturity in dealing with some our political issues. We had free, fair, violence-free elections. And today, other countries are coming to the Gambia to learn from the Gambian example. Sometimes maybe we have it, we do not appreciate what we have, but believe me, the peace, stability, and tranquility that we have here are the envy of many people. The issue of our diplomats in Washington is rather unfortunate, but I'm not holding brief for anyone. But as far as I know, what we've received, there is nothing. Baadiŋolu, ali i lamoyi kendeke. Ali ye a je le. Biriŋ a futata ɲiŋ dulaa to, kabiriŋ a futata ɲiŋ dulaa to, ate faŋo loota le foloo a ye i miira a be muŋ ne fo la. Kabiriŋ a futata ɲiŋ dulaa to. I ye a loŋ ndeysaan, daa le ka balaŋ, bari sondomoo buka balaŋ. I maŋ a je sondomoo maŋ a fo noo directly. Sondomoo te a fo noo la directly de. N lafita le ŋa wo murundi kooma domondiŋ doroŋ, ali ye i lamoyi n ka ɲiŋ dinkiraa miŋ fo ali ye. A ko a maŋ garaawu. Bari janniŋ a be a fo la a maŋ garaawu, muŋ ne ye a tinna a ye i deyi, a ye i niiji, a ye i miira? Tangara, i buka ntolu neenee, i ka i la boss le neenee, Barrow. Ali ŋa The peace, stability and tranquility that we have here are the envy of many people. The issue of our diplomats in Washington is rather unfortunate, but I'm not holding brief for anyone. But as far as I know, what we've received, there is nothing very serious. It's serious though, but not very serious. In a Gambian context, imagine you are posted in in Europe or America, you have relatives who will help tell you, "Help me take people, my brother," and because they think it's easy, but it's not like that. Sometimes people innocently, they think it's easy to break the law, but the diplomats should know that they should not break the law. Fo ali la diplomatolu, ali ka i prepare wo kamma le ka a tandi la ko, niŋ ali taata wandi bankoo kaŋ, you represent the Gambia, you don't represent your family. If the family members think that ko it is easy, ite miŋ na dookuwo mu, a fo i ye a te ke noo la. Bari a maŋ ke is easy or is not easy de. A bee taata naata, a bee mu corruption ne ti. Moo buka moo la moo samba ɲinnu kono, i maŋ i joo kodoo la. Wo le be keriŋ. Will do it without knowing the implications. I was ambassador myself to the United Nations. Many a time relatives will ask me to write letters for them. I will say, "I cannot do it. I already have all my dependents with me." But people will think that you are wicked. But that's not the reality. And unfortunately, the unfortunate bit with the issue of Washington, I think, and that's a call to all diplomats who are watching us, is for people to be. Saayiŋ i pareeta, i pareeta saayiŋ. I be taa muŋ ne ke la, moolu minnu ye a loŋ ko i be embassy to, ka kisikisirolu ke jumaa le ka ɲiŋ information o fintindi. Bari Tangara, moo maŋ ɲiŋ information o fintindi de. America mansakundaa le ye ɲiŋ information o fintindi. Ite le foloo ɲanta ɲiŋ fintindi la, i ye a explain moolu ye, wo le mu i la dookuwo ti. I ye a fo moolu ye, tooɲaa tooɲaa ɲiŋ ne be keriŋ, i maŋ ɲaŋ na i batu la, duku-dukoo ye wara a to. Bari i maŋ a moyi a ko saayiŋ, moolu ka diyaamu baake le, sako minnu be embassy to, wo le mu problemoo ti. Moolu be diyaamu la le de, because ite miŋ ɲanta diyaamu la, ite be deeriŋ ne, i be tii la ko kunoo. Bii niŋ i taata Norway, sinindiŋ hani naŋ Bangladesh, sinindiŋ ko hani naŋ America, sinindiŋ ko ba Sankare, moyi baŋ Sankare, Tangara. Tangara buka sii Gambia fo karoo ye faa a maŋ taama. A be tii la ko kunoo, a ye muŋ ne sii noo Gambia ma, niŋ a maŋ ke dontoroo, dontoroo, dontoroo? Tangara ye muŋ ne sii noo Gambia ma? Able to resolve things within. I ye a je la ko niŋ kuriyaa keta, wolu ɲanta wo topatoo la i faŋolu dammaalu teema le, i ye i foɲo ka diyaamu fo moolu ka a moyi banta. A bee taata naata wo le mu. The mission to wash dirty linen in family. Because what I saw in social media, some of these things we were not even aware. So which means that somewhere, someone is also releasing, talking too much. So we have to be very careful of that. N ko, m be bulenke. We will talk so much. M be diyaamu la le, fo n se diyaamu. Kalabandeyaa niŋ wo keta, i ko n ka diyaamu baake le. Now we understand you, Tangara. Wallahi, we understand you, Tangara. Wo le ye a tinna ite buka diyaamu. Wo le ye a tinna i buka taa Barrow la meeting to. Wo le ye a tinna nene mee moo i be diyaamu la dulaa to. Niŋ ɲiŋ faŋo maŋ ke, jumaa le be Tangara je la a ye siyaa ko a ka diyaamu le? Because a buka diyaamu. Wo le mu ate la method ti. A ko ŋa n deyi. Kodi Gambia ŋa muŋ ne ke Ala la? Ɲiŋ Tangara ɲiŋ, ali a jiibee a ye paree ɲaamiŋ. Niŋ i ye a je i ko moo kendoo. Bari ɲiŋ Tangara ŋa a miira ɲiŋ ne mu Yaya Jammeh la representative ti at the UN. Ɲiŋ Tangara under Yaya Jammeh a keta ambassador ti United Nations. Miŋ seyita ate noo to United Nations, wo le mu Laye Yabo ti. Bii i ye wo Laye Yabo le murundi naŋ back to Gambia. I ye a ke Tangara la permanent secretary ti. Ɲiŋ ne ye a saabu Tangara buka diyaamu. A ko ŋa n deyi. Moo doolu be embassy to, missionolu to, i ka diyaamu baake le. Ɲiŋ ne bi naa ke la i la training ti, i ka miŋ bee fo n ye ko, ɲiŋ mu opportunity le ti, n bi naa training ne ke la, ka a je ko ka moolu equip. A bee taata naata, a bee be ke la muŋ ne ti, intimidation o, jumaalu le diyaamuta. Instead of i ye ɲinnu kisikisi i ye miŋ ke, saayiŋ i te wo ke la, bari saayiŋ i be muŋ ne ke la, i be kisikisiroo le ke la, jumaalu le ka wisuloo blow from those embassies. Anduŋ n meeta ɲiŋ fo la ali le, deputy head of mission. A ka escort le ke, ka moolu la bagaasoolu bondi jee ka i samba naŋ Gambia. A munta ɲinnu maŋ tara ntolu ye jee, ɲinnu taata kodi ɲinoo la. Ŋa a je le miŋ keta nuŋ South Africa embassy to. Ka bula i la staffoolu nooma. Ka a fo i ko ali tara n na musoo debe. N dunta jaŋ ne, n bota jaŋ ne. Wo ye a saabu fo i ye wandi musundiŋo bayi a la dookuwo la. Ŋa a miira ɲiŋ ne be keriŋ Gambia, na reputation. Na reputation. Ali ŋa lamoyi. They gave us timeline to evacuate them, and we are doing that. And they've even Feŋ miŋ ye a loŋ ko i ko a maŋ garaawo. Bari Amerikanoolu ko a le ko ali ali la moolu fintindi jaŋ janniŋ ɲiŋ waati ka diplomatoolu. I'm sure wolu futata bankoo kaŋ ne, bari i la dimbaayaalu tuta kooma le. I ye a je le ali la ɲiŋ kal, ndeysaan, wala na ndeysaan, ali ŋa wasa. I ye a loŋ jumaa le ye sotoo ke, jumaa le fankata, wo loŋ miŋ wasata. Ite be Gambia, i ɲaa ye dindiŋolu je, i be a try kaŋ i faŋolu ye, ka ɲiŋ keɲe fuudaa taki, ka ɲiŋ Mediterranean taki, Europe la ɲiŋ sumuyaa ka a taki, pour que i la wuluulaalu maakoyi. Bari alitolu ka wolu seyindi naŋ. Alitolu minnu ye a loŋ ko ali maŋ wo ke, i ye opportunity dii ali la pour ali ye tara America. Pour ali ye tara America. Alitolu be America. Ali be greedy-riŋ. Ali maŋ daŋ wo la. Ali ko ali be businessoo le dundi la ali la dookuwo kono. Mansakundaa ka miŋ dii ali la, bayiri niŋ i keta diplomatoo ti, i buka i la buŋ joo, i buka kuraŋ joo. Mansa le ka ɲiŋ bee ke i ye. Ite ka muŋ ne greedy koteŋ? Fo a ye a saabu i ka America la visa, i ka duŋ wo fraudoo to. Fo atolu ye a miira America maŋ kuŋ soto. Decided to extend it to enable them to come back because these are family men. A fele, ali la wo kalabanteyaa, ali ye ali faŋo toora, ali bi naa halaki la Gambia. Ali la family miŋ taata fo i ye America nene, i maŋ a je i be wolu bee murundi kaŋ naŋ Gambia. Anduŋ ndeysaan, Barrow la mansakundaa loŋ, niŋ i foota i la dookuwo la kiliŋ, fo niŋ Ala ye mantaa bee de, ite buka bounce back koteŋ de, a ka koleyaa de. Jumaa le ye wo sii ali la? Ali faŋo le ye a sii ali faŋolu la. Ɲiŋ noŋ kuwo ti. It's rather unfortunate, but I think in every situation you should try to find opportunities. This is an opportunity for us. So, niŋ itolu ye fraud ke waatoo miŋ na i ye i muta, wo waatoo loŋ opportunity ti pour i ye karaŋ. Muŋ na ɲiŋ maŋ ke maloo ti? Niŋ Gambia soobeyaata, sooma Tangara maŋ ɲaŋ na duŋ na Foreign Affairs Ministry. Niŋ a naata, a ɲanta messenger tara la looriŋ bundaa to la, a ye leetaroo dii a la. Bari itolu le ye Yaya loŋ. Bari i ko hani, Barrow kay niŋ ŋa miŋ fo a ye wo loŋ. Niŋ i naata i ye ɲiŋ kuma baalu fo a ye, i si Barrow fanaŋ moyi, niŋ moo naata i ye Tangara la kumoo fo a ye, a si a fo, hee, diplomatoo loŋ. A ye Angale kaŋo moyi. A niŋ tubaaboolu diyaata. Billahi, Gambia, Gambia, Gambia. I si a fo i ko, hee, no, Tangara. Hee, n laata a la le, n jikita a la. A ye Angale kaŋo moyi le, anduŋ a niŋ tubaaboolu diyaata. Ali ŋa lamoyi. Also to do more sensitization with our diplomats before we send them home. Well, you cannot jump into conclusion and say that we are going to do X, Y, and Z. You have to go to the bottom of things to know what exactly happened before you take any decision. In fact, even before they sentence you, I think you go through a trial. So we need to go to the bottom of things, know exactly what happened, and then you will take the necessary measures. Mutaalu ye a je le de. Peresidaŋo diyaamuta, peresidaŋo la zaberlaa ye miŋ fintindi, wo ko ɲinnu ka naa le, bari niŋ i naata, they will be investigated and no stone will be left unturned. Sulaa te tu la mankuwo to. Ate foloo naata a diyaamuta peresidaŋo ɲaa la. A ko, ɲiŋ moolu de, niŋ i naata Gambia faŋo daajikoo jiibee aniŋ Gambia keeɲaa, ɲiŋ jikantaŋyaa miŋ ke, Gambia wo nte problème ti. A munta ntolu, jika te ntolu la. Billahi Tangara ye Gambiyankoolu neŋ, i ye n neŋ. I ko jika te ntolu la, jika kende te ntolu la. I ye wo le fo. I ko jika te ntolu la, jika kende te ntolu la. Bari baadiŋolu, n be daŋ na jaŋ ne bii, n te telefonoo yele noo la, bayiri n maŋ tara studio kono, anduŋ n na studio jaŋ maŋ paree foloo a bala. Bari niŋ Ala sonta, inshallahu rabbi, saama Aliou Fall niŋ Adama Fadera bi naa le ɲiŋ programme ɲiŋ continue. Niŋ Ala sonta duŋ, aramisa luŋo, n bi naa jaŋ ne bayiri n be kacaa soto la n niŋ Docteur Lamin Mane. N be kacaa la kuwolu miŋ na, wo le be ke la ɲiŋ sala kuwolu ti. aniŋ economy, n na bankoo. N be muŋ ne ke la ka a je ko ka n na economy lafaa, ka n na economy londi noo? N be muŋ ne ke la ka a je ko suuɲaaroo ye talaa? N be muŋ ne ke la ka a je ko ka suŋolu taa ka i yelemandi, ka i tuubindi, ka i bondi suuɲaaroo to, ka i ke moo kendoolu ti? Wo le be ke la n na kacaa ti. Wo la, wo kamma la baadiŋolu, ŋa moo bee tentu, ŋa ali jayi, ŋa ali hakkoo daani. Bii n te layinoo yele noo la bii, bayiri n fanaŋ na jaŋ suwo kuuta. Bari wo ɲaa wo ɲaa ŋa ali tentu ali la lamoyi kuu ɲiimaa la. Faamoo keta, bari ɲinoo maŋ ke. A munta niŋ i ye moolu soto minnu ye a loŋ ko i buloo koyita, daraa i fo waatoo doolu ite fanaŋ ka taa sii le, i ka taa sii kooma le, kooma siiraŋo to. I ye sii noo fo i ka kirindi. A tara i la daraayifoolu minnu buloo koyita, wolu be motoo yarindi la manoo kaŋ. Niŋ i dunta raŋo-raŋolu kono, niŋ i dunta poto-potoolu kono, i ye a loŋ ne i ka finti ɲaamiŋ. So, wo la wo kamma la, lamoyirilaalu, jiibeerilaalu, team miŋ be keeriŋ, ŋa ali muumee la bee tentu, ŋa ali Yoo, n baadiŋolu, m be i moyi Pa Modou ye miŋ fo, a la diyaamoo ɲiŋ kono, very interesting, and then, you know, very interesting discussion. Politikoo maŋ easy, doolu ka a ke ɲoo siŋ saboolu ti. Bari bituŋ duŋ, I think, if we have leaders like Yankuba Dabo, what we should do is to motivate them. Ŋa loo ŋa i faasaa. A leader that is ready to work. That is all that we are looking for. A competent leadership, a leader that is willing to work for our country, for our people, for our youth, for the next generation. Niŋ moolu ko i be wo siŋo saba la, ntelu bee ɲanta yoŋ na wo maarii buloo la. And n ko, aniŋ moolu ɲaalu be bitiriŋ, i maŋ tara sii noo la. We all know what is happening. And that will not happen. It will not happen. Tenturoo niŋ jayiroo be moolu ye, moolu ye a loŋ ko wolu le ka ali lamoyi.